Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze kelum de lei. Namai kepeikeu zie 18 tingkum kum 2024 kamai tingchu gu Zeme mangka, i Ahuingkume ne Zeme ka gene haimena hangge ranglia zai paulia gai de ra de lei. Jammu and Kashmir Kupwara kacheube bam ge Indiaram kedei gu sipai armyme ne nam sipaime mina hangname je penai keringbe je kap ngga gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige nam sipaime chibe mina hangna ze LOC ge gut ra hangge kakau lei ze cheu zai chibe luage Indiaram kedei gu sipaime ne chidau lu ze chige search operation tewbe gene chige nam sipaime mina hangname je penai keringbe kap ngga gai de lei ze sa lei. Pakistan kedei gu sansad Syed Mustafa Kalam kacheube peu ne chuna Pakistan kedei ge teura sakra ga ze lunghereu kesang ze bambe kakge hela countryme ramme ne hekeume du tat ta zai chirumak ze kedeireige di kakesangbe company, top 25 company gu CEO du Indiaram kedeime ne tewbe nia lei ze Indiaram kedei du sa tu ze sansad Syed Mustafa Kalam kacheube peu ne sa de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze sansad Syed Mustafa Kalam kacheube peu ne sa ze Pakistan kedei ge leaders pungme ramme zei du zei neu mak ta ra yi lei ze du kacheu de lei. Zai chuna Pakistan kedei ge leisi ketei buikau, leisi school tat buikau crore kena sone du ki ze napoine ramme leisi kitat mak ge acheu ze nta ku ne lamui lei ze cheu zai chirumak ze Pakistan kedei ge leisi kaketeibe ne du unemployed ze kekantew de lei ze sa lei. Pelam zane leisi kaketeibe du peruangki gabe ramme misuangga ze leisi ze du kaketei lei ze kacheu de lei. Madhya Pradesh State Indore benai Ahmedabad kakge gari mpuiki kedibe National Highway ge zimai ge gari accident tewbe gene mina hang tesetme penui keringbe je ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige gari poine car accident tewbe ze truck gari mpuiki taige ngking ze bambe du ze pat lu ze car ne gi de lei ze cheu zai car ze gari nchi kesang dibe gene gi de lei ze sa lei. Mumbai ge ndamai ge billboard kekeube gene mina hang 16me du ze dapchat nibe lam ge zai billboard company gu besuitewbepeu ze Rajasthan Udaipur gene pa malikpeu ze nim de lei ze kacheu de lei. Jharkhand State ge naikum tingkum kum 2024 tinglum ting gu chutti ze kepeikeu zi 21 gene pa kakdaibe ncheukeu zi 2 ria kechangbe chutti ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Punjab State ge du ncheukeu zi 1 gene chu ze ncheukeu zi 30 ria kechangbe tinglum ting gu summer vacation chutti ze pei ra hangge penui ne elan ze tew nchi gai de lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2024 kum ge Indiaram kedei ge lok 18 Lok Sabha election gu voting ze tat lamui rei de lei. Zai pa medaibe set step chane voting ze luai da zai ndamai ge state 10 ge voting bambe ge ze seat 96 hanggene voting bam da zai pelane 68% voting ze bam gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige kelangbe vote tuang kelangbe state zene West Bengal State gene 78% vote tuâ gai de lei ze cheu zai tuâ ncham langbe Jammu and Kashmir, Jammu and Kashmir gene 38% rune vote ze tuâ gai ta de lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election tat che bambe kakge zai chirumak ze pa medaibe set step luai dibe changge Election Commissionme lam gene du report tew gaibe ge chuna ria kechangbe pa medaibe set voting luai dibe ge pelane 67%me ne vote ze tuâ gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige chuna ria kechangbe ziemmena riak gene 45.10 croreme ne vote ze tuâ gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge seat pelane 543 bambe ge 380 ge chunage voting ze luai de lei ze sa lei. Congress Party leader Rahul Gandhi ne election campaign chunage tat che bambe kakge pa ne Indiaram kedei ge sipaime zat na lamui lei ze kacheu de lei. Zat kat ze kelak siame gu sipai zai zat kat ze kelak yime gu sipai chibe lam ge chunage BJP partyme ne Election Commissionme taige complaint ze tew gai zai Election Commissionme du BJP partyme ne sa ze Code of Conduct gu hingdi lam gene aize petau makbe lei ze kacheu de lei. Zai chige complaint tew ra hangge Indiaram kedei gene Foreign Minister S Jaishankar ne Election Commissionme taige ze aibe lam ge sam ze peichang gai de lei ze kacheu de lei. Chuna ting election tat che bambe kakge Orissa State ge BJP party menai BJD partyme kakge kakleube pat de lei ze kacheu de lei. Zai chige kakleube patbe ze poster heda rabe lam gene party kena pebau kena ge ze kakleube ze pat de lei ze sa zai chige kakleube patbe gene BJP gu workersme mina hangkat ze pa keringbe je ngga gai di de lei ze cheu zai mina hangsename kahezam de lei ze sa lei. North East Sikkim State ge chunane traffic manage ze AI ne tew gu de lei ze kacheu de lei, artificial intelligence ne zai chize namai keu kepeikeu zie 25 gene tewchu gu de lei ze sa lei traffic manage ze AI ne. Indiaram kedei ge CBSE leisiki 10 benai 12 ge naikum tingkum kum 2024 kum ge top score tewme ne penui ngkau du ze kau gu step du ze penui follow tew mi chibe lam ge leisi ketei napoine follow tew neime hanggene paulia gai ra de lei. Zai chige CBSE ge leisi keteibe ge top score tewme ne sa ze raibe lome gu subject ze hunghungbe du ze complete tew kam rai ra zai chirumak ze self study ge focus ze tew ngki ra. Penui ne note pei gaibe ge focus tew ngki mak ge mitai ge book bambe zai petâu didibe ramme ze anui study tew ngki gai dezaine nang gu mark gu score ze i gu lei ze CBSE leisiki 10 benai 12 ge top score tewme ne penui gu step ze pei gai de lei. Chuna ting anui gume kelaksiame ne mename je leisiki keyibe private school ge kai nei se du kai kau lak ti de lei. Pelam zane private school ge fees lube ze lungki kesang ze lube ziegene anui gume kelaksiame ki ne chingumbe ge mename je ketei gai nei zai mename je leisi chibe lu nei ze bam lei se du kai kau lak ti de lei. Zai chibe kakge Rajasthan High Courtme ne du sa ze business de lei, aibe je leisi chi rabe ki mak de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze chunage private school ramme ze fees at gu hingde ze du peu mak lei ze kacheu de lei. Anui haimena ne chi la lu gu de lei. Chuna ting private school ge ndaiki fees ze lu mei kacheube ze zai chirumak ze Rajasthan High Courtme ne du fees lungki kesang bibe ziegene penui lung i makbe sam ze du peichang gai de lei ze cheu zai chirumak ze private school ge portal ge du ndaiki penui fees lu mei zai ndaiki lu gu mei kacheube ramme ze du kaikam ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Russia kedei gu rezie tewbepeu Putin pa president tew lu ze hezie 9 ne lungki ge China kedei wangchang de lei ze kacheu de lei. Zai China kedei gu rezie tewbepeu Xi Jinping ne du anui gu mikang tewbe ze muikat tei wang ku lei ze kacheu de lei ze sa lei. France kedei ge chuna New Caledonia kacheube bam ge freedom ki ze protest tew ze bambe kakge New Caledonia ge emergency kai gai de lei ze kacheu zai chirumak ze TikTok du ze du ban tew de lei ze sa lei. Namai kepeikeu zie 18 tingkum kum 2024 kam mai tingchu gu kedeirei ngka i ne Zeme ku gene haimena hangge paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze video like tew gai, share tew gai, subscribe tew gai, zai comment tew gai ra kiam gai de lei. Kelum de lei haimena du.